ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ going inward ꯍꯥꯏꯗꯅ spiritual program ama hojabagi ahanba episode ni ngasigi topic si akoina death habidi lekhidaba gi maramda koin khananaba amadi scripture na kari hairami habisi ramanujana kogi yamna paitutagi matamdagi akoina larik taba ina lakpasi gi mawongda akoida dugumba gyan ngasigi sessions de pibigani duga akoina hawdokpa kanda lekhidaba death se akoina ahamba oina khangkachabasi akoi aigi oina su aduga akoi pumnamakki oina su akoi se chahi anyamna akoi surabasi manipur gi conflict sida akoi si lekhidaba aduga lekhidaba si chumnagi akoina ahan oira kanda magi matam haitare ko magi body hi matam si loire haraga lekhidaba natabada violence oiba lekhidabasi akoina adum thengnaraga lakpa angang oiringaida akoina naharolga dagi police dagi army ga kapnabada lekhidaba dagi drug chaba mayam namuk sanaga thatlaga angang kidnap tawraga lekhidaba dagi nupimsa kidnap tawba dagi nupi rape tawba sigumbasi akoina yamna angang oiringaidagi adum taraga akiba haitare ko adumaina adum chawjarakpani adagi Armed Forces Special Power Act ki matangda mokkoigi youth mayam lekhidaba yaure adagi nupi dasu yamna lekhidaba pibam sadana haitare adagi Manipur da adum irang tawbada bomb blast tawba kapnaba adagi sigumba mayam se akoina yamna adum thengnarakpa duga handaki akoigi land tawbasida mok aina relief camp da chacharuba kanda akoigi land chenbada lekhidaba duga amna numaitana lekhidaba adagi relief camp ta leiringaida mise lekhidrakanda magi lekhidabasi kamaina thambagi phibam leitadana boranaga kuppaga thamba dugumba yamna numaitana akoigi iche chansingna kappaga tambire adagi akoigi khun ngakpa dai lan ngakpa akoigi yamna youth mayamsi phibam chadana leitabagi video gumbasi urakanda akoigi mama mapasing adagi masidaisida thulaiba widows sing adagi angang sing namagi lekhidaba haitare ko ma adugumbagi mayamsi urakanda death sina hamboina lakhatjabani dupuna makna masigi session sida adongi question lebiraga su adum comment tabira okhoina aroi da question and answer tawbakanda koi so then konseto matanga sida ai ramanujada jarage masigi relevant oi ga haitare ko koi scripture na kari hairami habdo koi taminas kurumjiri Hare Krishna.